The curious one, consisting of broken angles. I cannot make you whole, but if you want, I'll be your angel. I'll try to be your angel. I was always the mysterious one, lacking the means to entangle. I cannot save your soul unless you let me be your angel. Be your angel. I control. Ah bah la porte au sud, moi aussi. Ah putain les médics. Les deux médics sont putain c'est quoi cette équipe les médics. Ah je suis mort de rire putain. Eh les deux médics qui se barrent. Ah les cons. Allez les gars, c'est fini ou quoi? Ok, fini. La blague. Ouais, Gabi. Dis mais quelle arole là. Alors on dit c'est comment? Passe à l'extérieur, passe à l'extérieur. Vas-y. Polo, à l'extérieur. Bon allez, c'est pas ça. Allez, on va le choper. Non, non, Vito. Come on, guys. Non, on peut avoir un visuel là-dedans. Ah mais non. Oh merde. La feuille elle me tire dessus. Moi je fais le tour. Ah ça tient. Didier fais pas le con. Qu'est-ce qu'il fait là? Oh oui, comment? Au côté Kiki. Ça a rebondi 5 minutes. Allez. Vas-y. Eh les deux médics qui se barrent. Vas-y, dépêche-toi.
3, 1, 2, 3. Un peu toutes les pièces. Avec qui là-bas derrière? Disons là-bas. Slipped into a nightmare that is tangible. Who would wake me up to tell me none of this is real? The memories make the room spin like a carousel. Don't stop because it tortures me so beautiful. Are we dreaming? Are we sleeping? Are we breathing still? Inhale, exhale. Mais non! Yourself and take it all. Inhale, exhale. Take it all, this isn't happening. Inhale, exhale. Violate yourself and bien joué. take it all away. Inhale, exhale. Take it all, this isn't happening. When the beat drops, Eh, nickel le fond. are we dreaming? Are we sleeping? Are we breathing still? Inhale, exhale. Ça c'était Kiki. T'as traversé la gauche. T'as traversé là-bas. Ouais, je confirme, c'est kamikaze là. Allez, avancez. À droite, là. Victor. Oh puis ils arrivent. Ouais c'est bon. Voilà, c'est fini pour cette partie. J'espère que ça vous a plu. Je voudrais remercier tous ceux qui sont venus à cette partie. Un grand merci aux orgas. Et je vous dis à la prochaine. Big up!